Party Yaoganu Rep Toukhigani Haiba Traffic Police ne sponsor Toukhiba Postersna Gujaratda Wathok Oikhre Safety campaign amagidama Gujarat ke Ahmedabad Traffic Police ne sponsor tawbani haina poster kharana nupi singu gang rap tawhan khidanaba mayumdagi hendoktana layu haiba appeal tawba yabadagi aso wathok ama tholakre city adugi mafum kayada theliba poster sing adugi mayokta opposition gi nakandagi chainarakre Gujarat nupi gi safety gi matangda opposition wahang hangnarakre ahing athengba party sing Yaoganu nakhoi rap Toukhigani natraga gang rap Toukhigani amasung amambada asikpada mafam singda nakhoi gi maruka loinana chatkano mahak rap tawkhrabadi natraga gang rap tawkhrabadi kari oigani haiba warol sing iba poster sing sola amasung changlodia area sing da road divider sing da napki amasung adubo wathok asi tholakiba matung dagidi lokthokre city traffic police na road safety gi matang da poster sing sponsor tawkhibani nupi singi safety gi matang da nate haina police traffic west ki deputy commissioner nita desai na sengtokhi satargata group kauba NGO amana traffic police ki ayaba yaudana wathok oiba poster sing adu semkhibani haina mahakna haike NGO aduna aikhoida laki amasung makoi school sing amasung college sing da traffic awareness program sing sinba pami amasung aikoi gi staff po makoi ga loina ba pami haike traffic awareness ka mari leina ba poster sing utki adubu asigum wathok oiba poster sing asidi aikoi da utkire amasung aikoi gi awa yaba yaudana napsin khibani haina police ki deputy commissioner aduna haike wathok adu aikoida khanghal khibadagi poster sing adu khudak ta lokthokre haina makata ke nupi singi safety gi phim adu poster sing asida mayak sengna safong le hairaduna Gujarat Aam Aadmi Party AAP na BJP na lusingba government adubu chairakre Gujarat ta leiba BJP government na nupi singi empowerment gi matang da wa ngangi adubu thokliba aseng mathokdokti mafung fana tongali haukiba chahi ahumda Gujarat ta rape ki thokdok Lising taruka songa hena amasung gang rap ki thokdo kunthra ka taruk hena thoki masi nongmata rap manga dagi heli haina AAP na haike chief minister amasung BJP ki lusing basina nupi singi safety gi matang da wangangi adubo Ahmedabad kumba asoba city ama ngasi poster sing asina Gujarat ki asengba adu phongdokle chief minister da hangliba aikoi gi wahangde Gujarat nupi singna numidang da yumdagi thokloidra natraga thokhadra haiba sini haina statement aduna haike